Það sem ég langaði að lokum að gera, að það var að yfirskrifa plusvirkjan, af því að við erum ofta að yfirskrifa plusvirkjan eða það svona eðlilegt oft fyrir marga klasa. Kannski það ekkert ægilega eðlilegt fyrir, ef við erum að vinna með klasan land, að við séum að leggja tvö lönd saman. En ég veit ekki, ef við förum í þann bransa að saminna lönd, þá kannski ofslega sniðut að eiga plusvirkja fyrir lönd. En við skulum bara ímynda okkur að við þurfum einhvern plusvirkja þó að hann sé kannski ekki sérlega hagkvæmur. Af því mér langar að sýna hvernig við getum búið til plusvirkja. Hvernig ætlum við að plusa saman lönd? Já, hvernig ætlum við að plusa saman lönd? Hérna, ég ætla að segja hérna land sameinað. Og það kemur svo sem bara, og síðan ætla að segja sameinað. Land þá, það sama sem Ísland plus Danmörk. Og kannski það ágættist dæmi að þýleiti að sem sagt, stundum fær maður spurninguna, af hverju hérna þurfum við að búa til virkja, af hverju býr bara ekki C++ til virkjana fyrir okkur? Og hérna, og þá kannski svarið það að það er ekkit auðséð þegar við búum til einhvern klasa hvernig einhver plus plus virki eða hvernig einhver annar virki á að virka þannig að hérna og til dæmis ef við erum að plusa saman land þá það alls ekki augljóst eins og sagði, hvernig allar að plusa saman land já, hvað var, þá þurfum við bara að hugsa hvernig á þessi plus virki að virka hvað var eðlilegt að já, við erum með já, og ekki eðlilegt að við bara plusum bæði fólksfjöldan og stærðina Já, situr ofan upp milli namnana eða Já, álfan, hvað var hún? Ofan milli það, var þá Evrópa og Evrópa? Ég veit ekki hvað þessi eins ringinu og allt á einu sem er Já, ég gerði það í síðasta tíma og ég sagði hérna Við erum sem að gera það bara eins núna Að hérna, ég sagði sagt, Fyrra landið, það ræður nafninu Þannig ég segi Ísland plus Danmörk þá við sameinaða landið Ísland Ég segi Danmörk plus Ísland, þá við saman að nafni Danmörk. Og... Já, ég, plusvirkin mundi búa til nýtt tilvik af klasanum. Væntanlega. Og svo bara þurfum við ákveða hvað á að fara inn í þetta nýja tilvik. Og ég ætla að, kannski bara útverða þannig, ég segi bara hérna, ég tek bara, það væri alveg líka hægt að segja þetta nafn og þetta nafn, eða það væri saman að nafni, eða það er ekki alltaf fyrirtækin, Þegar við erum sammeina fyrirtækin, kemur þá ekki alltaf hérna alveg runa af nöfnum og lesa þróunarsögu fyrirtækisins út frá nöfnunum. Búið að hérna sammeina. Já, reyndar á fyrirstíðum gerðu við það. Að, hérna, eða það búið að sammeina það á svo mörgum nöfnum. Að það væri komin 20 nöfnum ef þeir heldur það. Ég var einu sinni hjá fyrirtæki sem að hluta því fyrirtæki núna orðið hluta af Advanja og það var komin 3 nöfn. Þegar var ákveð að búa til nýtt nafn í því fyrirtæki. Hérna, en ok. Allan að við þurfum að gera eitthvað. Hvernig myndi plusvirkjan virka? Ef við bara byrjum að spá í yfirlýsinguna. Friend, hverju skilar plusvirki? Hvað? Á hvaða tægi myndi skilagildi vera fyrir plusvirkjan ef ég ætla að plusa saman tvö lönd? Það myndi í rauninni vera nýtt land eða ekki. Og það það yfirleitt, þannig að hér myndi þá koma land og þetta operator plus og það tekur væntanlega ein tvö lönd sem sagt land, ég get kallað land left og land right til dæmis. Land left og, Jú, það væri kannski hérna góð ábending sem sagt, hér ef ég nota plusvirkja að þá ég ekki að breyta sem sagt viðföngunum það sem ég sendi inn í plusvirkjan ef ég segi C tekur gildið A plus B þá virkin plusvirkin að vinna á A og B En ég ekki að breyta A og B, ég bara skila gildi sem sett inn í C. Þannig að það væri betra hérna,
betri forritun hérna að segja konst og það má sjálfsagt nota konst þarna fleiri stöðum þar sem ég var hugsanlega sleppt í. Kansu vanta bíl. Hér. Svona. Ok. Hérna. Ok, var þetta ekki yfirlýsingin? Svo förum við útfermynda. Setta það bara hérna efst uppi. Svona. Og hvað sögðum við hérna ja það fyrsta sem við myndum væntanlega gera það að búa til nýtt tilvik á landi af því við ætlum að búa til nýtt tilvik og skila því þannig að við getum sagt eitthvað svona land temp eða eitthvað þínlíkt og þá erum við búin að búa til nýtt tilvik á landi svo þurfum við bara að setja inn hvað á íbúafjöldin og stærðin og þetta vera þannig að ég byrja á því bara að segja hvað land nei temp temp.ur eitthvað í stærð tekur gildið þar ætlum við að leggja saman bæði eða ekki þannig að þá þá left punktur í stærð plus right punktur í stærð nú svo getur bara að tekja íbúafjöldan og ég skrifa þetta já, temp punktur í íbúar tekur gildið, þar myndum við eða ekki líka stækka eða sem bara leggja saman Akkur kemur ekki núna einhver staffur sem eitthvað er ekki sem við komum á þetta að vera svona og svo kemur þetta hvort við ætlum að tengja saman við getum með nafni þá þurfum við að nota einhverjar eða ekki einhver strengja föll við getum nota str cat eða ekki til að bæta nafni aftan við eða ef við ætlum bara að nota vinstra nafnið þá bara afritum við það inn ég ætla að hérna afrita sem sagt segja þá temp.cnafni eða ekki komma temp ég ætla að nota fyrra landið ráða þar sé left punktur sé nafn svona já nú ekki alveg klára á hvað skeður að þetta konst og hér nota ég eitthvað fall sem að breyta seinna ekki myndi estir sem því konst þannig að þetta alltaf ok og hvað áttu eftir að setja inn álfuna temp.i álfa Nei, álfan strengur þannig að þá get ég nota gildistökuverkin þar svona það left.i álfa ekki alveg af hverjum kemur stundum temp.ri alveg saman sem left þá ég búin að þessu eða ekki, og þá þurfum við að return einhverju hverju returnum við hérna? Ég var að return einhverju landi eða ekki þessu temp sem ég var að búa til hér return temp og þá ég vantarlega búin að búa til hérna plusvirkjan og þá vona ég að þetta myndi virka kannski ég nenni ekki að slá út ég ætla að kommentera þetta hér ég ætla, nenni ekki að vera að skrifa út það sem í Íslandi og ég vil heldur ekki að slá inn hérna svona, ég bara með Ísland og Danmörk hérna, það sem var sett inn í upphafi og svo ætla ég að segja hérna hvað saminað.birta eða bara sé át saminað núna á ég þennan virkja sem að skrifa út Svona, myndi það ekki virka? Einhvað, tuðar hann.
Hans nó member named í Alva, konsklasland í ALFA, hétta ekki það? Það ekki S-Alva. S-Alva auðvitað. Þess vegna kom hann ekki með það hérna. Svona. Ok, núna þýtt hann upp. Þá prófa að gera þetta. Og þá séu hérna að Ísland stærra ekki sem að land hafa það sem kom aður. Svo kemur, nú ég að skrifa út það sem sameina land. Það heitir Ísland, að því ég tók vel eft. Og kontinentur Evrópa. Og nú það alveg 148.000 km, af því að það var 103.000 pluss 45.000 eða ekki. Og íbúafjöldinu orðin 5.830.000, af því að Danmörk setti inn að hefur 5,5 miljónir og Ísland 330.000. Og ef ég hefði farið hinna leiðina og sagt þá sett Danmörk á undan, þá hefur nýja landi fengið nafni Danmörk eða ekki. Svona. Núna kemur nefnum okkur undir Danmörk. En hitt er henni bara sama því að það var sama álfan og lagðið saman bara. En þetta er allan að dæmi það hvernig við getum það búið til plúsvirkja. Þess að bara ef við búum til plúsvirkja eða margt af þessum reiknivirkjum, það getur verið mínusvirkja eða deilingavirki eða margföldunarvirki eða það ekki, eða kannski ekki margföldunarvirki. Já, kannski heldur ekki deilingavirki. ef við ætlum að deila þá kannski erfitt að taka land deilt með landi. mínusvirki. Þann skilar tilbaka landi eða ekki og tekur tvö lönd og til þess að skila tilbaka landi þá búið til einhverja breytu og bara búið til nýtt land fyllum inn í það, það sem á að fara inn í það og skilum svo tilbaka og það svona klassist það sem plúsvirkir að gera búa til nýtt tilvik, setja rétt gindlinni tilvikið og rítorna tilvikinu svo